Ouais, c'est ce que j'allais dire, je pense que c'est le Non, bah attends, faut que j'avais envoyé, je me barre. Avec la nouvelle pièce de 10 euros revivez vos plus beaux moments. 12 pièces sur les plus beaux lieux de France. À découvrir à la Poste. La monnaie de Paris frappe la monnaie et les esprits. 12 pièces de 10 euros, argent 363 milliers, disponible à l'envente. Liste des produits sur Elle aurait dû couper. Hein. 1% feu, 36, 46.